Jambu ri na bya tintshava nge se vona xitshwati mani ku ta vuyo I khale senda message ni ku vavise mbilu mara foni hlamulo ni rhumele tixangwani va ta pfumela mani ku ta vuyo ani ku ta vuya mani ku ta vuya mani ku ta vuyo tolo hi hambane marito ni ku vula na mbyana mani ku ta vuyo mbila yi tele ngopfu ni ku vula na donki mani ku ta vuyo ni tsandzeke ku pepera ni wisela swindodzi mani ku ta vuyo wa tivandile ngopfu ni ku longa maguja mani ku ta vuyo ni tshove tibriki ni ku vula na bichi mani ku ta vuyo khume makala titiho ni ku famba kanyini mani ku ta vuyo ni funye biriviri ni ku gabela ndilo mani ku ta vuyo mbila yo kopomutana ni ku khukhula nhlamba mani ku ta vuyo